Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkole Rohingyar fuaindóre Mog bagit gólai baade hondila gorí kontrol goródde hoi faronne, nicá, gaza, dhoilla bodhoilla hábai hábai. Toi incállah zainto sóddon hoilé Rohingyar fuain Mog bagit gólai ki goródde yián zaniba. Yar baade Háfez Ataullah Abu Ammar jununi sáfor babote kessú hóbor asé báinol. Iín ó hár uggúa Rohingya koumottú zanon sa, kiyólla hoddé hoilé onora hoi faro. Yar baade Malaysiar kessú hóbor asé, Malaysiar hókumotor torfóttu endilla dhái dhái baár decór manúic ókkolor dóijje dé operation solai iínor babote. Hár incállah añí hotá lamba no gorí óre sidá cúru goríyum. Aijja tarík óilde 19 tarík Julai 2025, aijja din óilde cónibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé dé asé, iín Arkanor hóbor hás gorí báiyain. Kúsusan ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé dé asé, itarar torfóttu din bodin Rohingya koumoré zulum gorédde inde sira alok. Yar baade yó fara fara zaga ba zagattú Rohingyar nojuwan fuain ókkol óite hoicca gura bura endilla dóri dóri loizai loizai bolazuri Mog bagi ókkolor addar mazé loizai training ókkol di diyóre eçe Rohingyar fuaindóre ki ki hálot ókkol gorór hoddé iínor babote kessú hóbor zano. Toi foila cúruttu endilla yar bútore mani goto cóttar mazé 40 háñsa asé Rohingyar nojuwan fuain ókkolore Mog bagi ókkole bolazuri dóriyóre logil de training dibolla añárar busi degor mazé entu dáiye goi hoddé endilla zana giyé. Te 40 zon háñsa asé Rohingyar nojuwan fuain ókkol Mog bagir training ottu dáiye giyé goi de ziín niki asé. Ítarare bútore bútore Mog bagi ókkolor torfóttu operation ókkol solai solaiyóre ítarare tuar hon zagar mazé giyé de ítara hoçé giyé de en hoiyóre. Yar baade aró kessú zana giyé de báinol, soledde Epril macór 11 taríkor din Mog bagi ókkole bolazuri 60 háñsa asé Rohingyar nojuwan fuain ókkolore endilla Mongduttu dóri loiyóre endilla training dibolla buliyóre añárar busi degor mazé loigiyé hoddé endilla zana giyé. Te ziín niki 60 zon Rohingyar nojuwan fuain ókkol aró óit fare boicé dóranó asé, loigiyé dé asé busi degor mazé Mongduttu. Iínor mazé 16 zon fuain óilde Cuezar, yar baade ar dui zon óilde ziyán niki Minglaji hoiyóre asé dé asé yíanor, yar baade háñt zon óilde ziyán niki Pandapeng hoiyóre ziyán niki asé yíanor, yar baade ar 38 zon háñsa asé. Oinno oinno fara ókkolottu ítarare dóriyóre loigiyé total 160, 500 háñsa asé Rohingyar nojuwan fuain ókkolore bolazuri dóriyóre Mog bagi ókkole training dibolla loigiyé hoddé zana giyé, ziín niki endilla, onorar uottú hoiyóm diya, 165 zonor mazé añárar busi degottu asé dé 102 zon, ar baki Mongdur endilla obode eriya hóbor fai giyé dé motabe. Te háir iínor bútore abbar ehón Mog bagi ókkole ki gorér hoddé hoilé, Rohingyar nojuwan fuain ókkolore Mog bagi ókkole kontrol goríbolla, Mog bagi ókkolor hotá fúnibolla, yáni asan zubanor mazé hoitó sailé Mog bagiye Rohingyar fuaindóre rimot banaibolla ariya, buijjó né? Gaza, endilla nicá fani ókkol hábai hábaiyóre, endilla nicár lagai félaibolla buliyóre kucíc gorér, yáni ze thaimor mazé Rohingyar fuaindóre nicá hábai, gaza hábai, muúr mazé rakí faribó, Mog bagi ókkole ze honó thaimor mazé, ze honó zagat zeilla mone hoó endilla golot rastar mazé ítarare estemal gorí faribó. Yar baade Rohingyar fuain ókkol dóri dóri ziín niki Mog bagi ókkole loizadde asé, iínor mazé ítara iínore tokka tokka gorí féler, kessúre Mog bagir ziín niki gulam banaibolla, yáni Mog bagi ókkolor zeduggún rañdá bará, yar baade Mog bagi ókkolor fuñsá bañdá baade endilla gór duar bana, mani gadá banaibolla ariya asan zubanor mazé hoitó sailé hodún endilla banar. Ar kessúre endilla Mog bagi ókkole hátiyar dóriyóre moidanor mazé larái goríbolla banar. Ar kessú faáthore Rohingyar fara fara zaiyóre Rohingya koumore zulum goríbolla buliyóre endilla banar hoddé zana giyé. Te háir Rohingyar nojuwan fuain ókkolore aksoriyot Mog bagi ókkole bolazuri loizaiyóre dhoilla bodhoilla iín gorédde eriya, nicá, gaza, dhoilla bodhoilla ókkol hábai hábaiyóre. Te ziín niki Rohingyar gairotola fuain ókkol asé bolazuri dóri loizailé ítara Mog bagir fil eriyóre zargói. Ziín niki begairot ókkol asé Rohingyar bútore Mogore bazi banaiyé, ítara Mog bagir hátiyar loiyóre bol faibolla buliyóre endilla gaza hái, nicá hái, dhoilla bodhoilla goríyóre ya Mog bagi ókkolor tale tale fal diyóre Rohingya koumore Mog bagi ókkole zulum gorér, Mog bagir sáñte sáñte Rohingyar fuain iín yó. Yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu endilla ziín niki farar mazé attáro mucóri mu dhoilla bodhoilla ókkol banai diyé dé asé, yá Mongdu busi degor mazé ítarar torfóttu ódor bara Mog bagi ókkolottu aró dhabol dhabol zulum, ziín niki Rohingyar farar mazé ucóri mu dhoilla bodhoilla ókkol banai diyé hoddé asé, ítarar torfóttu mani gorér zulum. Étolla buliyóre fura duniyar Rohingya koumore zana, Rohingya koumor hálot ki soledde decót. Yar baade janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar jununi sáfore Summa gane Bangladecor hókumotor torfóttu dóri baade besaráre, íba honó kisímor honíkkare háni goilló de no, honó hosúri goilló de no, honíkkare nuksan goilló de no, no Bangladecor hókumore goijjé, no Bangladecor pablikore goijjé, besaráttu biyaram óiye de, elaj goittó giyé de, bekkúne hoi fare de hotá. Yíanor mazé aziya besaráre dóriyoré, endilla, átot hora, théngot biri, dhoilla borilla gorí besará biyaram loi duk fadde. Yíanor mazé Rohingya koum beca beci ocánti, perecanir mazé asé, bolke guzori guzori hañre dóddo asé. Toi Rohingya koumor torfóttu endilla Bangladecor hókumotor hañsé dorhás epil gorér bar bar. Sáñte sáñte ziín niki Bangladecor awam pablik ókkol asé, itarar hañsé Rohingya koume dorhás gorédde, tuáñra awasore bulondi goríbolla, yáni awasore baráibolla Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorér. Yáni Rohingya koum yó goró, Bangladecor ziín awam pablik ókkol asé, onorá yó dorhás goró, onorá decor hókumotor hañsé hoi Rohingya koume dorhás gorédde dahá zar táke, bekosúr janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, ibáre, rihái goríbolla bóli óre. Buzí faijjó niya? Toi Rohingya koumor ziyán niki ahéri acá borosa asé, íba óilde Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi ar íbar rasta ziyán apnai de asé yían. Toi Rohingya koume endilla ziín niki duniyar mazé furana furana hodún manúic ókkole, buzó niya, dhoilla borilla noya noya organizationor nam diyóre manúic furan, siyara furan, ódode ziín niki Rohingya koume dei no fare de siyara asé. Buzó né, policy ódode yar agor furana, ziín niki magoinna asé, ziyán niki policy asé, yar baade Mog bagire bazi bana ziyán policy asé, yíanor uore moóic óiyin, ítarar uore acá borosa Rohingya koume eri de félai de dahá zar Rohingya koumor decor bútore, dece ar de bidecor mazé zetará niki endilla, duniyattú yar age hók maggil de, duniyar hañsé right maggil de manúic ókkolor de hoódde ki Rohingya koumottú ehón honó decor, duniyar honó decor mazé acá borosa goríbar nái. Rohingya koumottú bekkúnottú ground or mazé lamiyóre mehénnot decót gorá foribó de. Buzó né? Duniyar mazé zaiyóre honíkkare, buzái buzáiyóre azadi faiyum de yían añára no dekír. Duniyar mazé ziín niki buzáidde asé, duniyattú ziín niki Rohingya koumore miçá bail di diyóre hoódde asé, bekkún, bekkún drama ókkol, bosórottú bosór, bosórottú bosór Rohingya koumor uore zulum soler. Te lekin Rohingya koumor ziyán niki halat soler de asé, yían din bodin mani ki no hoó, sokto ói zargói de dahá zar. Etolla bóli óre Rohingya koumottú mumikká aró boçíbolla bóli óre, ham boçíbolla bóli Háfez Ataullar beci zoruri. Etolla bóli tuáñra hoóde rihái gorí do hoiyóre Rohingya koume zubane yó hoóde dahá zar, video sáñte hoóde dahá zar, lekí lekí social media mazé hoóde dahá zar. Yar baade ekkán Malaysiar hóbor bái, ene óil yían Malaysiar, Perak ipíttú publish óiye de endilla ekkán hóbor. Eçé hóboror mazé lekédde zibá niki Jabatan Immigration Malaysia Negeri Perak asé. Perak Immigration Department yar baade endilla aró hoggúa department miliyóre endilla uggúa operation solaiyé hoódde endilla zana giyé. Ze operation or mazé endilla beca beci badista manúic ókkolore ítara luwat faiyé ar sek ókkol goijjé en hoiyóre leikké. Ar ítara ziín niki manúic ókkol, sek goijjé de ar dóijje de asé, íinor mazé endilla, 200 háñza asé badista manúic ókkolore ítara sek goijjé bóli hoór. Ziínor mazé niki endilla guri guri 10 bosóijja fuain ókkol uddú accíl hoódde endilla zana giyé. Taher ítara ziín niki operation solaiyé de asé, íinor babote zibá niki Pangara Jabatan Immigration Negeri Perak zibár nam óilde Datu James Lee hoiyóre asé, íbar torfóttu hoiyé de. Ítara ziín niki manúic sek goijjé de asé, íin mani bekkún sek gorí baade total gair kanuni 120 háñsa asé maincóre immigration or kanun loi, yáni document nái de yían loiyóre giraftar goijjé en hoiyóre leikké. Yar baade uggúa maiyafuar babote kessú kaháni yó leikké de dahá zar. Maiyafua zibá asé de asé, íbar kaháni zainto sóddon hoilé onora tolottu fúno. Te ze thaimor mazé Perak immigration or torfóttu operation solaito giyé, zaga yíanor mazé operation solaito giyé de thaimor mazé bóle uggúa maiyafua zibáye nizor beçare yar baade guri guri duwá fuaindóre eriyóre dáiye goi. Buzó né, aziya fuañitta thaimor mazé re guzori giyé de ratiya. Kiyólla dáiye hodún hoódde hoilé immigration or dórattu basibólla bóliyóre. Buzó né? Toi zibá niki maiyafua hoódde asé, íba, íbar duwá fua zamai ítara mani tákito. Lekin fuain ziín niki asé de asé, ino ekzon sirif 2 bosóijja, ar ekzon sirif 3 bosóijja. Endilla guri guri fuain ókkol íinoré dóriyoré dáiye goi, kiyólla dáiye goi de íbattú document nái de yíanolla bóliyóre. Buzó niya? Toi maiyafua zibá asé de asé, íba de eçé hon de híta hon zagar hoçiyar no hoiya. Buzó né, háire zeén ók, zar zar boitta te te dóra, thaimor mazé aiyé dé hoilé endilla document no táile dáibo. Te yar baade yó dáile yó, ine cairthá bekkúnore ítara dóri félaiye en hoór. Háir yar baade ítara nosiyot gorédde ki, baár decítta bekanuni manúic ókkolore ham horot zaga ba zaga mazé no rakíbolla. Rakédde hon de hoilé hókumotor torfóttu baár decítta manúic inor uore kanuni karwai goríbo de goríbo. Endilla mani ki no hoó, hamor zin malik asé de asé, itarar uore yó kanuni karwai goríbo. Yar baade zin niki baár decítta bekanuni Malaysia decór mazé tákodde asé, hóde tuáñra nizor maa bafor goltir zoriya tuáñrar guri guri masum bacca ókkolor dó endilla kanunor mazé bazi zargói. Te añára hókumotor kanun, añára endilla sek gorí de thaimor mazé kanuni ódde hoilé ítarare añára honó halotor mazé no dórir, bekanuni ódde hoilé añárattu ek cairthá dóri fela forer, yián óilde añárar duty, añárar zimmadari. Buijjó niya? Toi ítara ziyán hoódde asé yián de sóiyi hotá. Malaysiat buli hotá nái, duniyar ze honó decór mazé gair kanuni, bekanuni manúic faiyé dé hoódde hoilé íba decótti ókgói, baár decótti ókgói, kanunor hélaf óiye dé hoódde hoilé ítararttu fet furedde hoilé yó kanun mutabek kanuni karwai gorá foribó. Yián ítarar duty, ítara zodi yián no goré dé hoódde hoilé ítara dec loiyóre ítarar ziyán ekkán zimmadari asé de asé, yiánor ki goijjé de óibo? Mukhalef, mani háini goijjé de endilla ói zaibo goi. Mani ítara imandar no óibo, beiman ói zaibo goi. Taher ítarar hotá ítara hoór. Taher acá gorí onora buzí faijjó, onora iborot hásil goráiye bout kissú fariba. Hás gorí añárar koumor bútore beci beci Rohingya koum asé ya. Tiañ foicá tura gorí hamai bou fuain ek cairthá bekkún aníbolla buli ore kucíc goró. Accíla de thaimor mazé cánti accíla, decór mazé aní baade inor mazé kar na tákanor zoriya hoçé gúm hoçé ki ratiya. Yar baade ar kissú endilla bec bec asé, manúic ókkol asé zagar mazé thalaiyóre táke. Beçabattu kath asé de basi zagói, beçi óite, fuain cóin óite, bekkúnore cairthá gola goi, ya ó mare, mare, bable, bable, fuainle, fuainle, hóde foila to hóde azadi tola accíl, ziyót accíl, yar mazé enkán goillám de, enkán goillám de. Buijjó niya? Te hosurit fori baade be buzí fare duan. Te etolla buli zetará niki aijjó foijjonto golot ham yián gorór bazi ól beci bafo foriyar decót anor tuáre nizor decót zaibolla buli ore nizor decóre azad goríbolla buli toiyari goró yián bála beci rasta de. Háir cúkuriya, eçé moóid dóijje de iín fottí decór manúic asé, buijjó né?